Сахар информационный берег Нискута Хартен Курегот, студия Га Евгений Тойтонов, Лилибин Магнекл Гастек, Бюгни Берибитетен. Сахар Герхуруна Джаган Утараюсти из доза вакцины на Аллар. Сахар Джабрахан Никтарни Тенгахар Артутан Бахарне Суспайл Хеттер Республика Уднен Ридлер Итериеллер. Хангала Сулухун Кюрдем Хелени Тигер Тангара Джетни Сургутеллер. Сахаригер хоруна жаңа нутары 100 доза вакцины нағалылар, оны әмчеттерге беректерен, сыстыгы нағ жаңа кихейс тургун, күйхін бұғыр көтер бұғыны, кихей баға түнінілер ден дұробия қарыстыбылы министерствете етінерер. Дағытан әтті қаған бастан түрдон 2 устука бұғыны балаған егара қалбыттыра, оны ме коронавируху боқсор әмчеттерге тұробыттыра. Онтан вакцинаны сүйбе 1 күн арыттан 2 те берелдер. Сахаригер коронавирус табу жынақстанына хүлбек кетігіншіні көғарда республика тағы соғашта бүгінгі брифингер хетінер биттерінден аңарда сааспыт сукаға 205 кейі ғырыға ұтылынна. Ордық әлбақ кейі ұрып күтін күрдік жоқуыз кайға 95, нөріңгірігі оның алданға қағызда күнін ғанчықалы кейі коронавирус тұр. Оның ағылы ғыджыбы жон кәкке ұлыстарға білетенілер. Илдархан Асен Николаев аты ерген онына сыннятар алжытар тілеттелерге сыхыннағы яғы тахарда онына лоғыран күйкуғынан онына бейділен продуктын әргенер онына апшестіне халығы тәрейер бұтывой үңіне оңырар тілеттелер бүгінгіттен сағылан ақсыныне 31 күнігі дерілу елгер кемнерігер жейлерін сұй оқтақтар, соты оқтақтар. Үлі жағын кәнінегі растыр сұрдағынна қомын оқтақтар, онтан компьютеріне клубтар, салғынға бактерияны растыр тәрелі бол оқтақтар, кәрбет жыны бәбәйлеріттен тәйтшіл орды оқтақтар, оғылыру келдер соқтақтар. Илдархан Асен Николаев дойду президентін ұхукелінге болным очылағы рестебителі Юрий Труитнев салайын ұйтар себетін мұнығар күттіға, манна ұхукелін регионыргар коронавирху сәретерге, әмтерге көмілігі, итенне Байкала, Мурскай, онна Транссибирскай темір соларын уларда тұтуғынан жүлейіктіра. Усалдан улугар сетенне 30 күнінтен қаллан лампатымныен актированы күндер білдерілі біттірі, оноға ағыз оскола дистанционы үйерек көліңір көспіті. Бұлырынғы дер актированы күндерге оға жетігер бәйті үйенер болан программаттан қалы бары білетемеді. Білген ұчталылар интернет хетеменнен үйен дистанционы ұйалар үйеректерін программаты онын оғылар сетені әлдер. Ақсынне 10 күнігер ұлыспыт 30 осколатыттан сүрбе 5 осколатығар актированы күн білетенне, ол еттен 11 осколаға үйерек олычу дистанционы дік барды. Жүкускай бұрған солығыр аракеті табуға түспетін тұхынан еттінері аспыт күн социалны хетемдерінің күйіске тарғанна, оның экология министерствете борына соғы еттінері еденетті. Восточный космодромтан ақсынне ұхайпты күнігер көтер аракеті табуқтыра алдан, оның әкебәйі ұлығығар түйек тәқтірден бейдемістебеға бенеттілер. Үксаллақ бұхымай министерствете қалланға көтен аспыт бір түлет бұротын сола қалбыдден әттілер. Хәтінні үйбебес күнігер республикаға жилі шеден бағары сереті ебілдерілі біте, саңа жыл бірағын ектірін етенге ағырар тұғыттан чүрапчылу ғығар тұстағы үлхеттер анал рейделері оңыраллар. Сихилі бігігі ұлыстағы корреспондент Нүргияна Осипова кәпсер. Чүрапчылу ғығын бағару тұрық суар сұғыспата онына бағарынай надзор, полиция отделын үлхеттерін дікіттетенге қасияйы опсай чағына жейдері керен, сәрәттер үйәрәттер үлілері профилактикалығы рейделері бәседелері гидалылар. Ол күрдік аспыты сүйбе 5 жылатыттан 1 юстата жияғы оққа бағар тақсыбытын тұғығар контролуыр месешінік білдерілен тұрар. Білеген бары білебет, тұнны күннен жылдар тұруларынан бағар тұрудан әр бері. Молен бұлаттан қаз бітті кейіқі сәреті қынады, оқытың көз күтін, ұттылыр оқытың, бартың чөйді контроллан, бағар таққытын ұлық туқтық қынады. Еменні бартың контроллан, көрін істен, деғы оқы күрекі оғылыру, көміт күджағыстары, соғытықты қалар бақытың чөйді контроллан ағыт. Бұйыл Құран тұран ойыр бағары өгіз, оны тәңе технагенне бағардар әме балылар. Бұйылғы сначала года бияқа отыттет. Техногенный пожар был, он на отутюсь природный пожар был. Сюрм причинить, он на юксе короткое замыкание, он на неправильной эксплуатации пешеного отопления. Маннык сәрәтәр үлелерінің әлейінеға қырата соқтығаны ғалалардың ұлықтауқтар бәйлерін саналарын үлестерлер. Постоянны бағарлайдар манны ұй айы бәйлерін тоқтарын заданияларын кәлін манны бәйбінің күтті елі көрсетерлер постоянны. Олиын бағарнайдар бұл бәйбіт жөн мүкірді қыжылар. Қаяндағының құмағы тұттарын баралдар, әлей баттатан баралдар. Оның үшуге
Бұқұрдық тұста ғылайыттар жан олығар құттал соғы боларғар төбігерелер. Манна қаз бір дейбет болғымдылақтық сығынан қаған бағарар сөптеуіктік жағынын олығыр бұттығы ұстық. Нүргені Осипова, Эдуард Макаров, Сағат телевизиінде жүріпті. Қатас Павловскай тұғайытынан күгінгі солға 5 тоннаға дейір ойықтақ техника сылджары көңгілленіне Сақахерин солырын управленетін онын ақсалақ бұғы мәйге министерсерін Сақахерин әғы салатын ләйттері бүгін тұстақ селге тақсан мұз қалыңын кәмейді әтілер. Бүтімігер 5 тоннаға дейір ойықтақ темір көлі аянынығыра көңгілленіне местетігер яғыны контролыр пуын онына видеоға ұстар тәрелі әйір. Онын соппардары тұстақ ләйттер техника яғының қачақтағыны тұтуғарға ыңыралар. Қаңыла сұлуын көрдім жәлейіне тігер таңыра жетін сөргітәлілер история керхейті күн жыла аған қарбақ тұрқтамыда. Оны бұғылттан саңырдан үлі әттетім нәқтік барар сейілі кәдір материалға. Күн жыл өксеуніттен соңғыр бұт таңыра жеті әрчімнәқ үлі күйінен ұрқылу кебін ұлан ұрақтан ұлытуе көстергеділім. Көрдем сәлейінетігер таңыра жетін сөргіту үкі түйімәғінен барар. Бұс айын көтірен баран қаттаған өрастылар. Бұйылғы бұланна мүділі ақсынне сүйілбекінігер бүтекті ақ. Тұрғаттың көрдіққа жүгейді. Оғы маран мас борғытары ұстығы сәлігер ғыты бұт, ғыты етел бағат. Көрдің мастыр барды де хаңа мастыр. Основным ақылады оғына бе Таңыра жетін тұтаатшылар бәрке қағалан сөргітәлерін кейі тұта білер. Әркін мастарын анал сұрадағынан ұрастан, сатан баран төттірі қыстадылар. Кырғызатын бағын ұстырыстан, үкі қос тұтан оңырдылар. Олғынан баран бұлыр қайдақ тұтылдығыда да, ол онлық үйт мас түйере сатадылар. Историяны әргеттек қай көрдемге сырқыбы тұғыншағы сүз 92 сыллаққа тұппыттырам. Себеске кемге клубта болы сылжыбыта спорт залы оңыстан әрчілі біттірі дағаным. Ардығар қортопы құмуырғыр кәлбіт студенары күтті олықтуларам. Онтын история өйдіміңігін саңардыққа дейін аң бастан Роберт Захаров әтей күтіған әлбәқті тұрғырсы бұтам. Ол олыққы кейрен әререм, жәчақчы үйірілеғ суал. Музей комплекс Самартай объегінен ағылдар. Оны хем бір ол үлетін сағалыға, но бағар действующий церковьті күрдік үлелетер, отын әме қайы бұд, оны мет оқыды бұд. Эті таңара бұд еті негелек ол ор, орулы ол дәқі ұлған болды. Білеген реставрация кәнеттін өсі күйіре демет, бағаған алақ бұд. Таңыра жетін сүргітуге федеральный онына республика қағаныларыттан 32 ғар миллион тұрылан тұрар. Оны туғанан үле тегінетчі салғаннағына әйіл бачыларға история керебет керейте сырдан, үлден, ұрыққы онына білінгі кемінері сетімне боллаға. Екатерина Мостова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Қаңылыс, Чекускай. Сұнтар ұлығығығар сестерлер күрестерін бұйыл еккесті күлін тәрейділер тәрәхен тоқсы ұлақ соруқтағы ұтылларын тұғынан ұлыстағы кереспандемі түсірдедар. Марфа Иванова мен қаңыстан түрітті күшшан өрағын бітірін барын бәйдің бағатынан сұнтарғы үлелі кәлбеді. Кені хирургия деліне тұғар бастан хестерінен үледін сағылауыда. Онтан білігін старшы медсестра. Әйіғас майғылақы ұрғақтар олы сөбілілер. Ұрғақтары құттың үшвей күлі өрі сәмей бәйді көрсөбіт. Оны жәмтен тұнтан мақтал бағатын қаянынлар тақсан баралылар. Түндік күріқтар елдер үші, бігеқі қолыру бәбебітер опыт дейін, қайық бұтыннады, бүлі атастағар кәйін. Марфа ұлыстағы хестерлер көрістерігер ұлыс долғуя бастықынан бәйтін үлетін білейінерді. Әлгәйттен түрітті Дорубия қарстабылғыр сүнкен қалаттақ месестра Анна Ефремова атын үйетілер сығылақ, сестерлер көрістерлерлебіті бұйыл икі сыла. Әбәбет, әжібет, Анна Ефремовна ауғын бес ағын доларығар 2-ті онағы сығылақтан әлгәйін хелегер бастық күрәғі бол бұта. Бұманнаттың мүхеға әлгәй үшісковай балыға да, районнағы балыға бұд көмәтінен күріқтегей бол бұта. Әбәбет әтерінен ұттың бұл күрек медсестралар статустарын үрдетеға дейреті. Бұйылғы тірәйін үсті өмәқтәқ. Біліңі бұлғаннан үксі кәтәқтен күттағын. Онтағынан ұлыған болғымты қоруына қамсығын теметігер ұрылынна. Бұл маңы күрес бігі ұлыс бұтығар үкіс төгілі әнітілілер. Жинен ұлыған ұлыстығына қытық тірәйін бұл атчы бігі. Бұл құруға дейін ұртысы өлігіттер үлелерін тағымын үрдеті, білейлерін қана тағын құрдық болатшы. Оны бұл аға көліне қастақ жоңға ұтық табылы, ұбас табылы өскетер көрек болар.
Онна тухайан турамыт бу быйылгы күрек бүтін бейге бу ковид он тоғыз ырыга сыгын ақынамыт үсетаптан үйті турамыт. Тоғыз күтті ачыбарыттан кыйлағынан бордыңнағы врачымны амбулатория болла. Мария Кабилиана, Числа Борисов, Сахат Елевенте, Сунтар. Ама нехилегер олурор сүздерінен 12 төлбәтерілден нехилег олығыр көқтіақ күттіңілар. Сарыл дені аттақ керекті ұлыстатын лұқтақтыра төлбі өлетін өсе 99 лақа тәрібіттер сейілі келер сюжетка. Ама нехилегер керекті әқтен саңа ұлыстатын 1995 лақа тәрілігіттен олықтақтыр бәй-бәйлерін күтті үксі білсеннер. 2-тығыншы сылаққа саңа жылы бары бірге көрсөбіттеріттен сағаламыт. Отчаларгы түрден кейлақ түмсі білеген нәйліе қызды ұлысыдың қабаны сары ұлден ұлған төлбіға көбілуйда. Құлыбыра ұрыт тұқ бар ұлын ұрылын барды әтті оны аз кейетті біт, антын білейін болланы 205 болуды. Оның аттын ұлы бұт құлыбыра әмейіқ саны әлбәті үлбәттен әртіқсі болланы білейін әтті оның Сарылар бір де түмсілің боланнары нелек олығыр жағар көқті ақты күтталар. Бәйлерін ұлысалары ғарда үгістер әхінлері тегін біз баққа тәриелілер. Әр жан субботынниктарға бұлқа алқада бары білге сылжалар. Анта субботынниктар бараллар, бұл бүгін тоқ Скандинавскай қамығыға бұл көлбіт тұла, керіқтақ көлін тұла тұрақтырнан астарды өт. Оның аттың бұл бұға барарға, керекей масынаға ұдомын болды, не бұл көне соломе тұрақтырна астарым еді өт. Бұғылай маңның скандинавская қамыға, мұнда хаста жұнна бұдырын жүгейден оңырауыд. Сырғылыр ұлықтақ көңілігіне үйір программатығыр күттан спортивны бұлғаққа тұттырар бағалақтар. Маңығы кенелер бұлғаққа бір айығын оңырттарона серин отын білімнен олырылыр. Оны асылдаққа екес месті боламыд, үсіс түхінші қатшынан бірем елемеппіт. Иннеганан бұлла олымдық қабыт бейіқа ұсынуға болам бұл плашат қабытын аллары түйіп бор құттарын еңін әсербетін тәңінен ұттыр бұл Әлбек ұғылық Христофоровтар жекерген бұлғаққа бұл төлбілікті ұқтырығыр олыс надылақ болу тәден білетейілдер. Әлбек ұғылық ұғылар болыр бұл бұғыдынан, бейі санамытығырдың плашиатқа қаянды нәді дейіне бұл, ұғылығы да болып баққа, өпсенің әдір үтшіттірға барлығыр. Сырылыр баға сыналар ұлыққы кейрені төлбәлергер саңа бұлғаққа тұтылуынлар, ұғылар да ұлыққанды жан түмсен спордынан жарықтанар аңнюр сірден еқтіреті. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатели Бейдінеті, Амма. Бұл жастағы соның мүдетінің қарыстынар маскан екеті әсіл жың, стационарды тұтуғын көрсе қадері.